Oh ya teman-teman, berhubung tombol subscribe masih gratis, jadi tolong dibantu subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Halo teman-teman, balik lagi di channel YouTube ini. Di video kali ini saya akan berbagi pengalaman buat kalian semuanya. Oh iya, mungkin ada di antara teman-teman di sini yang pernah ngalamin batuk, dan batuk itu susah banget yang namanya disembuhin. Padahal udah berobat ke sana kemari. Teman-teman tahu dong yang namanya lengkuas. Lengkuas itu salah satu bumbu dapur yang emang bener-bener sering banget ya dipakai untuk masak. Nah, selain biasa dipakai sebagai bumbu dapur, ternyata lengkuas juga bisa dipakai untuk mengobati sakit batuk, teman-teman. Gimana sih caranya membuat obat batuk dari lengkuas? Nah, teman-teman bisa tonton video yang berikut ini ya. Teman-teman, sekarang kita cari dulu pohon itu, pohon lengkuasnya. Nih di depan dia udah ada. Udah sering dibikin juga ya teman-teman, buat obat. Nah, ini lengkuas. Ikuti caranya ya teman-teman. Sebelum membuatnya, teman-teman harus nyediain dulu plastik yang segini perapatan, sama gelang karet, pisau, juga tali rapia ya. Nah, ini dia hasilnya teman-teman. Pohon lengkuas yang kita sadap kemarin sudah mengeluarkan tuaknya ya teman-teman.
Dan teman-teman bisa langsung meminum tuak lengkuas ini, dan ini bisa diminum untuk anak dan dewasa ya teman-teman ya. Selamat mencoba. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini dari awal sampai akhir ya. Nah, jika dirasa menurut teman-teman video ini bermanfaat, teman-teman bisa bantu like, comment, share, and subscribe ya. Sampai ketemu lagi di video-video kami selanjutnya. Terima kasih. Bye-bye. Sampai di sini dulu videonya ya teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa tonton video-video kami selanjutnya. Bye-bye. Bye-bye.